¿Sabías que el Padre Nuestro que oramos hoy fue dicho por Jesús en arameo, su lengua materna? Así sonaban las palabras originales de su oración. Abunde bashmayo, neskadashmog, tize malkuzog, newe sebionog, eikano de bashmayo, op barro. Eso significa, Padre Nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Es hermoso pensar que estas fueron las mismas palabras pronunciadas por los labios de Jesús. Una oración que traspasó siglos, lenguas y corazones.